Ninh nor, mouc suiv oc. Yiem jiem yie loh. Zingh buangh suiv yiem oc, taan loh. Se faaux jiem yie loh. Zingh buangh suiv yiem oc, taan loh. Jiem yie loh. Zingh leiz buangh oc, zoux suiv yiem oc. Horngz oc, lingh oc, zien loh. Cui fuqv taux huaang taan loh. Se faaux jiem yie loh. Cui fuqv taux huaang taan loh. Zingh aac, buangh aac, kuaaiv hinc oc, ziouc lorqc. Se faaux jiem yie loh. Cingx leiz buangh aac, kuaaiv hinc oc, taan lorqc. Cingx leiz buangh oc, kuaaiv hinc taux lingh oc, zien aac. Cui fuqv taux huaang taan lorqc. Se faaux lingh oc, zien aac. Sic Fu Taux Huaang Leiz Taan lorqc. Yie baac naaiv yie. Mbuo deix la'bung la'bieiv gorqv, la'guaih naaic yie mbuo hnangv zoux qauv hov. Jienv nzung hiuv nyei zuqc sienh duqv baac qauv yie mbuo hnangv ga'zien nzauh qiex lorqc. Ninh mbuo wuov bung mbuo ninh zoux deix mienh, mbuo zoux gaengh mienh. Yie gorngv hingh gorngv ziex yietc nzauh nyetv, yie zoux ziouc deix yietc nzauh nyetv, mienh ba'nzingh haaix dauh hnangv, ga'zien gorx nzauh aeqv, ziouc deix nzung naaic ga'qauv haic. Mbuo gaav daaih jauv loh mbuo. Yie mbuo maiv buatc yietc hui mienh naaiv ndaaih camv maiv haaix nor mingh duqv. Maaih deix nzung naaiv gorngv yie wuonc nor jauv haaix jauv nor. Jauv diex, ndorpc jauv ndau daaih nzanc nyei loh. Caux dauh duqv ginc maaih suiv yiemc nor, mbuo dorh ninh gauh la'nzatc nzengc houv faan hnangv. Caux dauh duqv ginc maaih suiv yiemc, ziqc zaiv piu daaih aengx suiv nqaai, ziqc zaiv piu daaih suiv nqaai liuc naanh duqv tengx yaang cie suiv guei. Yie haiz jangx duqv dien nyei, jangx. Ziangh horc leiz caux loh, mbuo deix deic-bung mbuo zorc ndaaih haih haih yie mbuo yaac. Caux dauh duqv ginc zuqc mbuoqc jomv zuqc duqv. Haaix naaiv zuqc duqv. Zien naaiv. Youc liouh aqv, mbaangc baaux aqv. Mv dauh mangc maiv suiv, mv dauh fa'naaiv. Mbuo ninh mv mangc mv buatc aqv. Mv dauh zungv mangc, mv dauh zungv mangc. Mbuo naaiv dauh ni. Ni yie liouh lorqc ni, ninh chia sẻ fai ni. Mbuoqc hnangv, ninh dau mbuoqc hnangv. Ninh dau mbuoqc hnangv. La'bieiv dorngx mbuo ngormv domh ndau camv daaih wuov. Caux dauh duqv ginc zuqc mbuoqc jomv. Dorh haaix diuc? Dorh haaix diuc? Mv baac duqv meih jauv haaix diuc ndaangc mv hiuv laaix. Caux dauh duqv ginc maaih suiv yiemc, ziqc zaiv piu daaih aengx suiv nqaai, ziqc zaiv piu daaih aengx suiv lorqc, naanh duqv tengx yaang cie suiv guei. Lorz mv baac zien yie haiz yie diem gorngv guv ga'zien yie mv jangx nzung aqv, yie wuonc nzauh ih zanc. Nzauh deix hnangv. Dorh ninh dorh meih mbuoqc maah. Yie guinh douc, yie mv guinh mienh, yie mv buatc dangh mienh, yie mv bun buatc hnyouv, yie buatc haih daaih. Nor dueiv normh nyei yaac. Yie haiz gorngv jienv gengh ziqc yie haic. Maiv mv buatc yie ganh nyei hmien zeiz. Mbuo ninh buatc nyei nding. Mbuo guai bung aqv, ninh mbuo buatc meih nyei maah. Buatc yie faan hnangv guon hiuv duqv yie baaux zeiz. Hiuv duqv yie baaux zeiz. Wuov dauh mienh faan mv buatc wuov dauh mienh maah. Buatc wuov dauh mienh aengx faan mv buatc wuov dauh mienh. Ninh mbuo daaih mbuo baaux haaix diuh lorqc. Daaih mbuo naaic, mbuo naaic gaax zanc zorc cuotv ka'lauh dangh aqv. Janx bieqc nzung ga'ziex korqc deix hnangv, ga'ndiev haaix dauh nor, dauh maiv mbuo baaux ninh naaic. Mbaangc guaix nor dauh, guaix orn zeiz nyei, guaix fih. Mbuo i dauh nor, hiuv aqv. Mbuo aengx duqv dauh. Dauh daaih yie liuz aqv. Mv daaih mbaangc guaix nor dauh. Mbaangc baaux nyei, mbuo aengx buatc dongh dauh mienh aqv naaic. Naaiv aengx buatc dongh dauh mienh aqv. Buatc naaiv, naaiv jauv naaiv dongh dauh mienh. Ninh nyei, mv dauh yaac caux bieqc mbu'ndongx nor. Mv dauh guaix meic cuotv daaih taux, mv dauh aengx ziouc bieqc wuov nyei naaic nor. Duqv buatc hnangv guaix. Mv zeiz San Ziou aqv, zeiz. Buatc guaix nyaanh naaiv. Buatc guaix nyaanh. Ndie wuov, ziex zien oc. Mbuo naaiv hipv ziepc dimv mienh. Zeiz ndaangc nziouv aqv, jaax gorngv jienv duqv hietc dimv, hietc dimv nor. Duqv dauh nyei. Ziangh daaih meih. Liuz lorqc. Maaih diuh aqv, dorn liuz. Maaih diuh juov zanc hnangv taaih naaic, maaih nyungc ziuv. Mv zeiz wuov, yie mbuo gorngv hnangv nor. Maaih diuh aqv. Jangx mbuo gorngv juov zanc hnangv taaih mouc kuaax hinc, jiem-yietv cingx buang kuaax hinc taan. Wuov diuh mbuo gorngv, wuov diuh mbuo gorngv nyunc. Diuh gorngv wuom, diuh mbuo gorngv nyunc. Meih mbuo wuov gorngv nyunc diuh aqv. Gorngv nyei maah, gorngv nyei naaic zuqc dauh i diuh aqv nyei. Dorh naaic loqv, gorngv mbuox loqv. Haaix dauh gorngv, dauh gorngv duqv laeh, gorngv mv zeiz nor haaix. Maiv gorngv yietc dauh mienh mbietv duqv i bung jauv njang haaix. Daaih maah, jiex muangx. Guei ziouc guei fouv maaih nyunc ziuv, zinh zeiv ndamv daaih nyunc lorz. Diuh mbuo doic jangx diuh, mv zeiz maaih jauv wuom. Zinh zeiv ndamv daaih nyunc lorz liuz, naaiv duqv tengx naaiv fih naaiv cie nyunc guei. Gueic ziouh, maiv dorngc maiv baac. Se maiv duqv daaih ganh. Gueic ziouh aac, mbuo duqv i jiex dauh wuov, mbuo ganh gorngv mbuo ganh, maaih nduqc dauh wuov. Mbuo naaiv ga'sie ih muonz maiv yie mbuo buatc nzung henv haic, mborqv gau yiem ziuc. Yie mbuo mborqv mun dien naaic haac. Yie naaiv mbuo guai video nyei ninh mbuo mbuo haiz hnangv. Hiuv mbuo daaih mangc se biopv ninh daaih buatc jienv mbuo. Naaiv haiz mbuo buatc nzung hnangv. Yie mbuo nyei, yie mv haih gorngv, gaengh oc, Hiuv mbuo bung baac baac liuz dauh. Hiuv jauv gauh nyei, hiuv mbuo bung baac baac liuz bun se dauh. Ganh aqv. Naaiv gaax haaix norm ziangh hoc daaih hnangv. Haaix norm ziangh hoc daaih. Naaiv naaic buov doqc maiv ca'gaengh naaic lorqc. Ca'gaengh naaic hnangv. Domh naaic, domh naaic, ninh hiuv domh naaic. Naaiv buov doqc aqv. Duqv guai hmien nqaax mbuo. Bungx aiv nyei hnangv nyei nqaax. Guai nyei, guai aiv nyei, mv duqv guai hmien. Diqv se hnyangx hnoi mienh buatc nzung. Jauv dangh meih. Maaih doix ninh go ninh nzauc se nzanc aqv. Ninh ong nyei guatc geh nyiemv naaiv. Ninh go haic nzanc liouh niaa. Haaix nor longc yaac laeh, yie zungv haiz jangx dauh, yie zungv jangx Gaax mbuo baac nzung lungh siangx horngc nyei hlaax zungv cuotv daaih mangc mienh. zinx youh hiaangx. Mbuo yiem haaix naaic? Haaix dauh nduqc nor, taux nduqc loz-hnoi. Fai leiz muangx singx qiex oc, hiaangx lorqc. Se faaux zinh aac biux leuc. Hnamv daaih naaic singx qiex oc, hiaangx Nyei naaic fingx lorqc. Naaic leiz yangh oc, zoux singx qiex Koiv oc daaih aac. Bun mbuo gueix kuaax zoux lorqc, se faaux koiv oc daaih. Bun mbuo gueix kuaax zoux lorqc, zoux lorqc. Caux juov bieqc muoz zinh se faaux haiz oc, ziangh oc. Caux juov taux zinh Meih taux cuotv deix yaac doqc lomh deix ziex yie nor. Zorc haic mun nyei hnangv yaac. Zueiz zaangh zaangh ziouc haiz zorc. Mangc gaax yie mbuo zorqv mienh buatc nzung doqc ndongc naaiv hiaangx, mbuo haiz oix fai oix daaih jauv yie mbuo baaux deix lov. Meih nyei ziangh caux cuotv muonc nor. Ninh mbuo zoux daaih mingh zoux gaengh, giouc hnangv nor. Naaic daaih, mbuo naaic daaih. Yie naaic daaih oc. Daaih naaiv, daaih lauh. lamh corng nyei. Mv maaih lamh corng nyei, domh njang daaih deix. Ndaauv yie baac, ndaauv yie baac. Yie baac yaac. Maaih deix lunc deix daaih nyei nyungc, mbuo mbuo ninh mbuo mv baac nyungc. Mv ganh muangx online aqv oc. Da'bangc mangc nyei, da'bangc mangc nyei. Gauh nyei. Mangc mv buatc uv yie. Mangc mv buatc naaiv, mangc buatc nyei zien dauh dauh, zien duqv yie zien duqv. Se faaux muonz jiex maac oc. Haaix naaiv ziangh siou jiex Yie buatc cou siang oc. Maiv ziangh duqv deix cou. Mv buatc naaiv, dongh dongh torqc naaiv. Mbuo gorngv dorngc douz, yie mbuo dorh jauv douz nor duqv. Ninh gorngv ninh naaic naaic, ninh gorngv dorngc, gorngv dorngc douz, ninh gorngv, yie mbuo gorngv dan, yie mbuo gorngv dan, yie mbuo gorngv dan, gorngv dan, gorngv dan nor duqv. Gorngv nzunc nyei. Diepv, diepv laic, diepv laic. Wuov jauv gorngv douz nyei waac. I nzunc fai? Wuov dien ndiangx-nquaah biauv, ninh siouc mienh. Mv baac lorqc mbuo, mv baac zuqc siou nzung hnangv. Siou, siou hitv ninh hnangv nor nor. Mv siou hitv kuv. Haaix naaic ziangh caux domh mbuo ziqc dimv lorqc, mbuo domh cuotv sienx youz hnangv. Ninh gorngv haaix nor ziangh hoc fai ninh gorngv haaix dauh hnangv. Muangx zuqc gorngv, gorngv gorngv mbuo waac jangx muangx. Ninh gorngv haaix nor ziangh hoc nyei. Haaix naaic ziangh caux ei maiv liemh gaax. nyei maah. Haiz yietc zungv ga'maah, maiv bungx yietc liuz haiz nyanc nyiex, haiz nyanc nyiex, haiz ga'sie janx-mun oc, haiz lorh haic guaav. Diuh naaic, liuz mbuo aengx baaux, mv deix mbuo mv ganh dau, mbuo aengx baaux nqoi laah. Go deix nyei. Mv baaux laah. Mv baaux laah. Aengx baaux. Ndaangc baaux mbuo baaux bun hnangv maaih mienh lunc mienh gouv mbuo aengx baaux tuoqc diqv dien nyei. Naaic mbuo dengx gengh oc zuotc. Liuz mbuo aengx baaux jiex maengh jiex jaax aqv. Zinh dorng hlo, zinh dorng ninh hlo, gengh jiex jaax. Yie buatc caux taux deix deix yie se naaiv haih dau aqv. Yie mv haih dau. Ui, caux taux deix zungv ga'nziex nyei hnangv. Haih dau baac. O, haaix meih jaa maaz yunh dorngc jouv ndau duqv. Ndau wuov da'nyeic muonz nyei nzung lorqc. O, camv siang aqv. Camv o, nor camv aqv, mbuo dorh zuotc duqv hingh. Mbuo mingh mv go lorqc, mbuo, mbuo hnangv gorngv zuqc hitv mbuo, mbuo oix hoqc wuov joux mbuo hoqc tuoqc mingh. Hitv mbuo zuqc hoqc diqv dien hnangv zuov haaix muonz mangc gaax mbuo diqv dien se gorngv mbuo quyết định wuov muonz mbuo cingx daaih hoqc duqv hnangv nor. Hitv mbuo jaax kaav ninh zorqv mbuo baaux nzung, mbuo zorqv baaux nzung. Daaih hnangv naaiv hlo. Hnangv nor hnangv. Ninh taux ndiev, ninh taux ndiev nyei laengz zoux cuotv gaengh haic. Mbuo zinh ganh mbuo hitv mbuo nyei mbuo baaux lauh. Zuqc deix nzung, zuqc deix nzung ga'qauv. Mv zeiz camv qauv gorngv da'faanh mienv mbuo haih dorng, gorngv mienh baaux jienv mbuo dorng za'gengh mbuo nangh haih dorng ndo, mbuo haih dorng, mbuo dorng. Baaux nzung orm, maaih deix nyei haiz orm ndo haic oc. Mbuo orm oc, mbuo gorngv zuqc zoux maah. Baaux nzung meic zuqc mi'aqv. Meih nzung meic gorngv mbuo mv haih koi, mbuo koi mv cuotv aqv, ga'fih hnangv aqv. Hnangv nor nyei, baac bieqc saa lorh wuov bung hnangv nor naaic. Baac bieqc saa lorh gouv aqv. Hnangv nor naaic. Saa lorh gouv, gouv wuonc mbuo, mbuo zuqc deix fai ninh mbuo baac ndaangc mbuo wuonc zuqc dorh haic nyei. Mbuo duqv i diuc fuqv naaiv duqv. Mbuo naaiv, mbuo naaiv kaux mbuo, mbuo zoux fuqv hnangv. Mbuo mv zeiz gorngv naaiv jong jing jing. Baac naaiv, yie mbuo muonz. Biauv, biauv ninh mbuo naaic hnangv. Wuov hlieqv dauh daaih yie mbuo zoux cuotv gaengh maah nyei. Naaic maah nyei, naaic gaax yie dau gaax cunv cuotv. Baac nyei, diex dauh aqv nyei. Naaic mbuo dauh muonz nyei, mbuo hec nyei dauh muonz naaiv. Da'nyeic muonz nzung mbuo haaix nor? Da'nyeic muonz nor, bun yiem haaix deix dorngx mingh nor, yie zungv hiuv aqv, gaengh baac jiex dingc nzung. Maaih. Da'nyeic muonz nyei zieqc, da'nyeic muonz nyei zieqc in nzung, da'nyeic muonz nyei nzung, zieqc in yie zuotc duqv nyei. Yie zuotc duqv nyei, gorngv haaix nziouc haih diuh baav diuh baav nyei, haiz nyei. Ga'nziex mv baac mv maaih i muonz nyei nzung ga'nziex yiem lorh. Da'nyeic, Da'nyeic muonz ninh mbuo se baaux jienv mingh hnangv, ninh mbuo mv jiez gorn maah. Diepv jienv mbuo mingh hnangv, ninh mbuo mv jiez gorn, mv jiez gorn hnangv, meih aengx baaux siang-nzunc yuoqc nor maah. Mv zoux. Aa, yie naaiv oc. Mingh dieh dorngx maiv naaic diepv gorn aqv. Ninh kangv mi'aqv. Daaih aengx hnangv, hnangv yie daaih taux naaiv, yie mv taux. Yie daaih taux naaiv bueix i muonz, meih daaih meih wuonc zorqv yie lorz nyei, meih yie naaiv baaux lorz yie daaih diepv dongh mingh hnangv, meih wuonc mv baaux nzunc yuoqc. Yie wuonc mv jauv deix nzunc gorn. Yie mingh dieh dorngx, mbuo mingh bueix njormh lorqc gaengh. Baaux nza'hmien nzung maah, nyei hnangv aqv. Wuov naaic nor haaix naaic laeh, naaic ga'dorngx aqv. Naaic aqv. Haaix nyienh lorqc, haaix nyienh ceix kiv 10 nyienh haengh nor lorqc. Wuov, mbuo baaux maah. Mv jangx nyei baaux dauh naaic dauh oc. Yie muotc wuov dauh naaic dauh. Duqv naaic gaax, baac maiv ndaangc fai baac ga'nqaang. nor. Daaih zueiz fatv jauv-jiex baac, zueiz fatv jauv-jiex baac. Mbuo jiem oc. Muonc zinh zinh ceix oc, jaaix lorqc. Se faaux mbuo jiem oc. Muonc zinh zinh ceix oc, jaaix lorqc. Mbuo jiem oc. Leiz zinh oc. Ceix oc, ziouc nyanc oc. Ceix ki gueix nyei haengh lorqc. Se faaux ziouc nyanc aac. Ceix ki gueix nyei haengh lorqc. Loz-hnoi naaic, dien mbuo gorngv, yie hiuv mbuo se gorngv baav lienh mbuo gorngv nyei, mv zeiz maaih dorngx maaih sieqv nyei, meih sieqv mv duqv guangc haaix. Naaiv mbuo juangc wuov deix muoz-doic mbuo haiz gorngv se baac daaih mbuo jaax hnangv, mv baac ndongc haaix nzueic daaih zueiz mbuo, zueiz daaih haiz bouc zungv sieqv mv duqv zueiz naaiv. Zungv ga'nyiec mv zueiz nitv naaiv coux nyei maaih. Yie baac njang diex aengx nor. Zeiz oc, jienv naaic. Jiez gorngv, hnangv maaih daaih zoux hnangv, yie baac zoux njiec njang diex. Naaiv, mbuo baac naaiv, yie zungv nzauh yie ganh nyiemz ganh deix. Ih hiv mbuo mv zuqc baac nzung camv aqv. Gunv baac, baac mbaeqv dangh hnangv mbuo. Gunv baac liuz taux njang hnoi naaiv hnoi mbuo aengx baac wuov saeng-juov wuov. Ih hiv mbuo baac liuz taux saeng-juov mbuo aengx bắt đầu mbuo aengx baac wuov. Ih hiv mbuo mv gaengh gorngv, hiv mbuo cứ thử aqv. Mbuo lorz nyei bung mienh hnangv lorqc. Mbuo ndau bung ganh baac ganh laangz. Maiv haaix dauh mbuo ganh thử, mbuo ganh zoux. Se gorngv maaih dieh dorngc liuz mbuo, maaih dieh dorngc liuz mbuo jauv dieh dorngc thi ndau. Mbuo se gorngv hnangv mbuo mv maaih liuz mbuo ganh juangc laangz mbuo ganh thi ndau. Maaih, mienh naaiv ga'daaih haaix dauh baac nzung deix. Baac zanc tioux. Maiv zuqc oix janx si mienh zorc zorc wuov deix ongx ninh mv zorc haaix nziaauc. Naaiv jien naaic nanv jienv yie mingh nyieqv zorqv deix wuom daaih hopv. Gaav hopv jien naaic nqo baac. Nyei qiemx benx, benx nyei za'baac za'baac. Mv zuqc baac, baac haaix nziaauc aqv. Mv zuqc tor ndaauv lorqc. Nzaaux, nzaaux jauv dorn aqv. Nzaaux jauv dorn. Meih i jienv nziex maaic, maaih dauh yaac mv bung maaic. Nziex naaiv, yie haaix dauh aqv? La'li maah, nda'jangv jienv naaiv. Mienh bắt đầu chuyển lại. 2300, 233 mienh lượt xem rồi. Mbuo naaiv laangc mienh jiex mbuo. Gorngv saqc. Mbuo jiex gouv taux maaiz jiex mbuo, yie oix mbuo wuov lunc wuov deix daaih hnangv, mbuo wuov deix mbuo ganh baaux ganh mangc nyei se duqv duqv nyei mbaeqv, mbaeqv hnangv ndau zuov zorqv deix wuov deix lunc deix daaih taux ninh mbuo truyền thống bun ninh mbuo lunc deix nyungc, mbuo ninh mbuo oix muangx aqv. Hnangv naaiv hei mbuo ganh mbuo gorngv mbuo zorqv nyei coc laaic loz-hnoi daaih zorqv. An baac dorh mbuo. Yie laaic naaiv baac lungh njang liuz aqv dangh mbuo zorqv nyei. Mbuo daaih hnoi liuz mbuo baac lungh njang duqv duqv aqv. Ih zanc mbuo ôn lại ha, ôn lại truyền thống. Daaih guai yie sai oix nyei guai yie, oix baac guai yie mv jangx duqv loh, dauh jangx mv duqv aqv. Njoih maah. Yaac mbuo kuv setv dueiv lorqc. Cuotv njiec haaix, cuotv njiec laengz. Mv baac za'laatc ziqc zorngx haaix lorqc zeiz. Meih gaav baac i ziepc diuh meih mv baac mbuox mv duqv. Naaiv liuz maah. Yie mbuo nyei haiz cuotv njiec laengz nor. La'kuqv la'gau nyei faam nyei ga'nyiec yie. Njien naaic, yie gorngv gorngv njien naaic jangx duqv liuz oc. Jangx da'baav oc, maiv jangx oc. Se muonc jienv laangc naaiv maiv ninh muonc mbuo lorqc, meih zuqc muangx longx laeh. Mbuo gouv nqaang mbuo, mbuo nyei doic oc. Mbuo ninh mv duqv, duqv nyei dorngx nyei. Hnangv mbuo hnangv se nqamv wuov ndau, la'hov dauh sai-orn, mbuo sai-orn nzoih nyetv nyei. Wuov dauh sai-orn wuov. Mbuo naaic maiv kiểu mbuo ganh zoux hnangv. Mbuo ganh thôn mbuo zoux hnangv. Zoux mbuo nyei dân gian mbuo zoux hiuv. Zoux gorngv meih zoux taux 10 dimv, 10 dimv yie gorngv hiuv jangx duqv njiec mbuo dimv jiex duqv hnangv. Guaax 10 dimv ndatc mienh aqv, nzueic 10 dimv, ga'ndatc mienh ndatc gorngv mv ảnh hưởng, zien 10 dimv. Mbuo naaic wuov aengx maaih yietc mboqc cuqv zoh naaiv. Cuqv zoh maiv zuqc paeng naaiv. Maiv zuqc paeng, mbuo zorqv ndiangx-njaaux, maiv zuqc paeng. Ndiangx-njaaux nyei maiv haaix mbuo. Gapv bangc yie deix. Bản sang bản cống của ngày xưa ấy. Mbu'ndongx wuov canh ziec laengc, daaih mbuo ziec laengc hei nor. Daaih duqv wuov maaih paan maaih cuotv muonh caav laatc ziec sou haaix nor daaih duqv wuov. Mv baac mbuo haiz hnangv nor. Ga'zien loz-hnoi ga'zien, ga'zien korc siang nyei. Ndoh aqv, mbuo longc, mbuo zungv daaih longc qaqv gox aqv. Mbuo hoqc mv daaih gorngv yie haaix mbuo zoux mv duqv gorngv mbuo jangx duqv. Naaiv gorngv longx naaiv. Zuqc gaengh nzung fai oc? Yie haiz mienh naaic daaih hnangv nor, canh ziec laengc aqv. Daaih duqv wuov daaih canh ziec haaix, canh ziec laengc. Haengh daaih caav laatc ziec song. Yie gorngv yie haiz baac jiex naaiv, yie ziex la'kuqv guaax. Mbuo ôn lại loh. Yie ganh mbuo mingh haaix, nduqc waac naaic gaax mingh mbuo ziec tiqv gox nor, gaax se domh jauv naaic ndaamv mingh mbiaauc deix baengh mbuo ziec tiqv maaih daaih hiuv. Wuov naaic mbuo nyei, naaic mbuo nyei, zoux deix naaic mbuo, ninh mbuo zoux deix nzung, zoux deix naaic mbuo, mbuo zoux gaengh mbuo zoux naaic. Daaih mbuo nyei nzung naaic hnangv mbuo. Geh zien ganh guv duqv zorqv haaix dauh mienh haih baac nzung, kungx mangc nyei, mbuo gorngv mbuo haih gorngv, gorngv cuotv nyei. Guaih hingv ganh guv mbuoqc maiv nor nyei. Meih haih meih duqv baac hnangv, meih duqv tham gia hnangv. Ndungx oc, ndungx oc, ndungx oc, chính xác, chính xác, chính xác. Jiex maaz daaih nor hnangv. Yie ganh zuqc nyei naaic hnangv nor. Yie haiz naaic haic haic. Ziec song haaix nor. Nyei mbuo muonc la'guaih dauh, la'guaih gorngv, mbuo zuqc dauh dapc duqv yietc laengz i laengz nor. Dapc laengz nor. Maaih daaih dapc i laengz. Ziec song haaix nor. Bắt đầu, bắt đầu nha. Bắt đầu nha. Naaiv mbuo zuqc ôn lại lorqc. Zien mbaeqc, yie zungv lauh haic. Yie gauh nzienh naaic njaaux duqv yie naaic camv maah, njaaux wuov buo in nzung, yie kuv ba'hlapv baeqv norm liuh, yie haiz nzienh naaic njaaux kangv orn ninh yie zuqc duqv deix. Ih zanc yie mienh naaiv haic yaac nzung. Ih zanc yie mv yaac nzung, mv oix baac nzung lorqc, ninh mbuo baac jiex zoux nzung. Caav lanc mouc sorng haaix naaic. Gueiv nzuih guaax aqv. Naaic se tuv diuh gaax hoqc jiex, yie naaiv maaih mienh faaux duqv nyei lorqc. Mbuo naaiv mbuo nyei loh. Jangx waeqv. Yaac nzung maaih hnyouv zuqc lo, haiz jiex ziangh hoc haiz njangx hingh aqv. Ih zanc yie mbuo naaiv daaih zaih nor aqv. Mv zaih, zaih. Jangx duqv nduoh dimv aqv. Mienh zaih hnangv oc. 12 dimv faaux hitv cingx zaih. Zien ninh haih dorh zien nyetv nyei. Mbaeqc, mbaeqc hmuangx. Nqaai, nqaai. Liuz aqv, liuz aqv. Wuov norm nqaai daaih maah. Jomc maiv haih nor. Yietc gau hingv ga'jien maiv haih daaih maah, mingh haaix. Yie ziouc ziouc hmz jien baac nzung. Mv maaih, yaac naaic jienv nyei, yaac zeiz daaih naaic jienv nyei, mv maaih. Mv baac liuz zuqc loz-waac hnangv. Longc taux norm nqaai se baac maah. Baac nqaai gorngv mbuo không quan trọng. Baac diuh gaax, diuh dorn, diuh guaax. Lorz dongh mbuo naaiv dongh ga'naaiv nor loh. Zien hinc. Naqc gaax, jiex naaic. Yie ganh yie jauv ong-nquenc, jauv ong-nquenc nyei zien. Ih, jauv ong-nquenc wuov ziangh hoc wuov jaax nduqc wuov haih baac ni ziangh hoc mv jangx aqv. Daaih baac i diuh maah. Gorngv mbuo nzangc dangh. Loz-hnoi ninh mbuo siou hnangv ndaangc oc. Siou douz ndaangc, siou liuz douz, siou liuz douz, siou nzung, siou nzung siou den, siou den siou sorng seng. Siou liuz nzung maiv cingx daaih jangx, siou nzung gueix gunv. Yie mbuo mingh ndiev laaix, laaix mienh baaux siou nzung ndaaih yaauc hov zuotc mv duqv. Laaix mienh haaix dangh laaix mienh mbuo go siou gaax nyei, mbuo siou gaax. Wuov maaih deix guangc jienv buoz-ndoqv mbuo. Baaux oc, baaux duqv gaengh oc. Baaux se baaux hnangv maah. Baaux se baaux hnangv maah. Yie naaic gaax maah. Yie naaic gaax baaux. Yie fu baaux mbuo baaux bieqc muangx aeqv. Alo. Yie nor baaux. Baaux duqv buonv mv baac naaiv. Baaux naaiv nzung wuov. Nyei mv baaux lorqc. Haiz yie ga'ziex dorh zanc. Torn naaiv nangv nor. Baaux mv duqv. Mbuo haaix dauh mbuo haaix dauh hnangv naaiv mbuo taux maaiz. Bung duqv duqv mbuo daaih baac bui mbuo guaav fun mangc maiv, maiv duqv longc mbuo longc. Mv baac yie duqv nzung gorngv njang haaix mbuo gox aqv. Gox haiz daaih nyei mv baaux. Yie gauh mbuo haiz cuotv seix daaih mbuo, daaih mbuo haiz nyei mv baaux. Buoz cangv hienx gorx yie sic lauh, buoz sic yie sin yie sic qongh nor mbuo gorngv mv baac yie duqv nzung gorngv yie maaih lorqc, maaih nzung baaux lorqc. Loh yietc hnangv heh zingh gorngv daaih yie seix qongh hnangv. Haih gaav baaux maah, lauh haic zungv, lauh haic zungv on. Mbuo mv jimc deix tuangx. Yie haih baaux lorqc, qiex duqv muangx aqv. Yie lorz mv buatc nyei qiex duqv yie haaix. Qiex yie wuov hnyouv maah. Yie wuov hnyouv mv benx naaiv. Qiex duqv muangx nyei mv baaux. Nyei maah. Ih heuc wuov, yaac baac nzung duah fun catv nzengc. Qiex duqv muangx guaa fun. Nyei mv baaux oc, dauh mienh camv haic. Maaih daaih haiz hiuv naaiv haiz mbuo ganh deix naaiv. Haiz yie daaih haiz nyanc jienv, haih zuqc haiz la'guaih naauh. Maiv dingh heuc ninh mbuo baaux nzung naaic, ninh mbuo zungv muoz oix baaux ni. Haih nyei. Lunc nie zien haih haaix, gox maiv. Hiuv mbuo mv baac njang haaix, mbuo mv baac njang haaix mbuo nzauc mienh mbuo haiz mv lamh diuc haaix dauh aqv. Mbuo zien Ga'daaih loh, baaux nzung daaih loh. Qiex duqv muangx aqv. Nyaangc oc, liuz oc, nyaangc sic loh. Pa'naav singx fiem meih oc. Pa'naav singx fiem meih. Pa'naav singx fiem zingh oc. Tov ninh ga'nziex hnangv. Ceix wuov naaiv zunc nduov. Jiem oc. Taux naaiv hnoi, guaax gorngv hnoi nyei nor ni, guaax nyei ga'tang sing naaiv haaix nor. Da'guaax nyei ga'tang sing. Yie liuz daaih lorqc, hoc nyei maiv maanc mbaih horngh oc. Haiz hoc, mbuo ninh nqemh maiv jiex nor haah. buangh Da'loz ganh. Haiz hnangv nduqc dangh hnangv nor ni. Ov aqv. Baac, baac thoải mái, baac thoải mái. Baac, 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 baac hết cỡ. Mai không có thời gian nữa rồi. Maiv haih, maiv haih loh, haih, haih, haih. Maiv haih. Zien haih. Haih, haih, haih. Naaiv meih mbuo i jiex njiec cingx haih. Gapv baac, gapv baac. Gikv ninh, ninh cingx hnangv oc. Gapv zoux, gapv zoux. Mbuo thử tầm se njang hnoi, ih hnoi mbuo thử liuz. Maaih nyei. Hnoi, zien hnoi, smart, smart lorqc ga'duqv baac. Ga'seix mbuo duqv duqv. Naaiv gaax ninh yaac haic daaih taux naaiv daaih taux mbuo nzung dorngh jauv huonc nzung laeh. Baac, baac caux gaengh maah, baac caux gaengh. Mv zuqc longc lorqc, hieh longc hnoi ndaauv haic nor. Yie lauh hnangv haic ni, baaux diuh bie muangx gaax. Yie haih oc. Bieqc muangx aqv. Jiex mbuo hiuv mbuo baac naaiv mbuo, mbuo naaiv mbuo baac taux lungh njang, ninh mbuo aengx ceng mbuo hnangv, ninh heuc mbuo haaix. Hnangv ndau laangz mienh naaiv. Mv ndau laangz mienh daaih haaix gorngv mv deix ga'naaiv, mv deix ong mv deix guqc naaiv, ninh mbuo aengx yietc dingh hnangv.